Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi enda munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Baka ke sehari tu nyau nalah da kelaung ke tu endang sigi majak nyau laun laban sehari sehari tu pagi bisi gutung ruyung ga ba sekula anak. Nyadi nyau ngenatai kerimpukin mayuh enda ga pengawa ke dadu ke din ba sekula nyau laun datai laun ga becherita. Nitih ka ati ka munyi ko pinda kita nya meh siti meh pagi siti meh lemai. Tang kitai bela nemu ga pama pengawa ke bai orang gutung ruyung ai nyadi kitai enda datai ngereja ne pia. Au nyadi pegila kitai nemu ga nya nyau hari minggu nya nyau bisi penanggul belama meh pagi tang arap ke ulih datai meh lemai baka ke sehari tu. Nyadi ngambi ke enda mayuh agi. Muai peluang kena kitai becherita. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 28. Au. Pama diri ga nya udah tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27. Cherita tu deleka ka aku naka Anding begulai enggau sida semenua dia bisi 10 iko sida iya ka ngiga munsuh iya ke lari naban kepala bini iya suba. Enda temu kini ketunga nya munsuh nya kenu ko. Tang malu enda ga iya tak raja berani iya nya deh. Enti iya enda tulih ke tak tebai kepala bini iya nya pulai tau kena tebunuh ke orang ke munuh bini iya nya malu iya. Laban iya nya siko ari orang ke dikarap nyaga ngetan ke menua nya. Tu dipinta tu suba. Dipinta tu ga orang ukai sida iya ukai menua iya tu. Nya kebuah nyu jadi enggau. Ida nya dia laban dipinta sida iya ngambika besaup ngetanka menua nya. Neh. Nyadi kati ku enggau meh Ida enda alah tan ke iya tang menua nya rumah nya ulih tan ke iya. Ida laban ke enggai mending suba dasuh iya lari ngagai rumah sida Ujai enggai keran ka begulai enggau Anding dia. Nyaa nama deh Anding laban ke amat enda puas ati nurun meh sida tubuh 10 nya nyu lama ba rantau jalai. Kenu ko iya tu tadi majak meh ba ati iya din. Nadai iya ngira takut deh tang meh iya tak tekenang ke Balang belama-lama. Kenu ko cherita enti Balang nemu enda patut iya enggai nulung enggai mantu aku. Enggai nyau aku ngereja utai baka tu. Pia deh ko. Tang iya tu ukai ketegal takut iya ke ngenang balang tu. Nadai penakut. Nya bisi orang bisi sida serumah enggau dia bisi 10 iko sida iya begulai. Reti iya semilan lah orang dia. Tambah ke iya 10. Nadai utai dikenangi utai kenakut. Iya ke bekenya. Nya, nyau ke puas-puas iya ke bekenang ke tudah Balang, kenu ko cherita. Tak enda berasai laban mulut ati bekenang ke Balang, kaki disingkang ke bejalai endang bekenya belama-lama. Enda berasai sida iya nyau datai ba menua orang meh nya. Kira baka menua munsuh meh nya. Iya ga nyau bisi bekau pantap jalai ke ditengah orang endang meruan bisi temu. Sida iya lalu mupuk bejalai belubah kenu ko laban pama udah ngalih ngagai menua orang enda tau kejah-kejah baka sida ke bejalai ari pun nya nyubok meh kitai. Kitai ke nadai mayuh nangi meh kitai ka 10 iko aja. Kenu ko nyadi leka kitai dulu. Bala sida andiang tu ke bejalai ngiga menua munsuh tadi. Au diatu kitai nyau ngenang balang ke diau menua din baru datai tudah iya tu. Udah iya ke nusi mimpi tadi orang bukai madah ke mimpi nya manah enda ngasuh iya bangat irau ke utai ke dikereja. Tudah andiang nya din. Nadai nadai nusah nadai medih pia deh ko. Tang ati Balang pan enda ga nyamai ngingat ka andiang nya sigi bisi pengawa dikereja andiang tu pia deh ko iya. Ka iya bejalai ngagai menua sida andiang kin iya empai lama udah datai nyadi mayuh enda ga utai deka nangi. Hah pia deh ko. Balang arap ke iya nya nadai mayuh macham diau ba menua din. Arap ke iya begulai enggau orang tak manah-manah meh. Pia deh ko. Balang kenu ko. Nyadi nya meh utai ke dikarap ke iya. Nyadi sida balang ke dia nadai mati ka minah laban kebuah pia baru datai tudah balang nyau bebasa ke. Pengelelak tudah penyauh pejalai sida ke udah nemu utai ke menua kiya suba. Kenu ko leka kitai nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida anding iya ke bejalai ngiga munsuh ke naban kepala bini anding. Nyadi udah sida ke bepansa ke jalai besai orang, jalai besai kira jalai ke selalu tengah bekau kaki orang enda sigi bekau kin kitu dep peda sida dia. Sida lalu mupuk meh bejalai nengkilun belubah. Enggai ke bisi orang te tumbuh te bejalai te dulu ninga sida iya laban tubuh ke mimit. Tak enda berasai. Kenu ko dia sida bisi ninga nyawa orang chapuh. Aaa pia deh ku aning. Anang kitai bangat agi umbas naka tu. Nyadi nganti hari ke malam kira orang nya udah nadai entu meda baru kitai ngabas rumah nya dinga kita munyi nyawa nya. Pia deh ku aning. Tentu nya rumah orang. Rumah munsuh. Enti nya tak rumah orang ke naban ke pala bini aku nya bayak agi ke tumu enda betemu enggau nya. Pia deh ku Anding. Nyadi sida ke bukai semilan iko nya kenu ko nitih utai ku Anding aja. Meda Anding nyebut ngemai anang ragak ngetu umas engka nya nengka nya. Nyadi sida tu kenu ko laban rumah nyawa orang ke udah dinga enda ngaga. Langkau endur sida ngenduh. Tak ngeruntuk-ngeruntuk ngiga ke endur ngelalai kediri tak enda belangkau. Sida tu tadi angka laban musim kemarau kini enti musim ujan enggai kitai enda belangkau ne pia eh. Em. Enda kitai nemu laban nadai sebut ke musim tu ditu nadai nadai nyentuk ba kinya utai padah orang. Nyadi kenu ko sida nganti hari ke malam dia. Kira meh nyau udah nadai agi mindah nadai agi pansut meh orang pia deka anding. Mupuk kitai. Pia deka anding bejaku ngan sida iya. Nyadi puah nganti hari ke ka malam-malam. Iya meh maya tabur sepepat kenu ko tu ukai ka bansa nyerang sida tu. Ka ngabas rumah pemanjai rumah nya laban nya empai dipeda deh kenu ko. Nya utai ke batang ka temu ngai ga sida tumbuh ta nyerang kia deh. Nyadi kenu ko maya nya sida ke ka ngabas pemanjai rumah nya anding tu kira enda ngemai orang Nyubuk nya kin deh laban tu ukai nyerang. Enti iya nyerang ba nya baru iya ngemai. Enggai ke ragak laban nya empai nyengala tinduk baru tabus pepat deh. Iya tak bejalai kediri. Bala iya suah nganti dia bejimat kita nganti ditu. Pia deh ko Anding anang bangat ragak laban kitai enda nemu engka orang bisi nyuluh kini bejalai sebelah tanah enggai ke orang ninga kita. Nyadi pia mega. Api kita anang meri bangat terang andal. Pia deh ko. Ukai enda sida betungkun ke sepupu semua meh nya. Ukai daun api. Ha lalai ke nya. Kenu ko. Nya nama deh sida nganti dia anding pemupuk. Mupuk anding kenu ko cherita. Tak bejalai manding semak ngagai rumah kia. Peda iya rumah tak enda bangat panjai rumah. Bisi menya da agih ake 10 pintu baka nya rumah ke dia da peda iya. Huh. Pia dek ku anding. Iya anding tu tadi tak bejalai nengah tengah laman nya. Berati ke rumah da aga-aga kia bisi 10 pintu. Nyadi Dep perati ke magang utai semak nya. Angka ke bisi rumah orang ke kediri deh. Tang nadai dep peda iya ke semak nya. Nya. Nyadi ba iya meh nya enti tu tak rumah orang ke naban ke bini aku nya lingkup tu lemai tu. Pia dek kuan iya. Enda bangat panjai. Au semak jaku. Kediri aja ambih meto. Pia dek kuan iya. Laban dikira anding iya 10 pintu. Ambih mayuh bala pengayau ba siti bilik. Menua iku, tiga iku, enti dua iku baru ka 20 iku aja orang dia kira iya lantang iya ngelaban nya. Tang kadang-kadang siti bilik nya siku aja pengayau dia. Nya. Nyadi nadai utai nanggul pia dek kuan iya. Puas anding ke berati ke utai semak nya. Nyadi kenu ku cherita anding tu tadi laban iya ke bisi enda runding ga anding tu. Kenu ko berati udah iya berati ke rumah orang nya tadi. Dia mia tu lalu ngambi utai ke kayu meh nya sebelah nya tepelintang-pelintang ke ba Tangga jalai penurun kitai ke nemu enti tangga bisi raga nya lalau ke sepiak kin kitu deh lalau tangga nya. Ba endur lalau nya ke dipelintang-pelintang kia kayu. Ya enda nemu nama rengka niang ke baka nya kenu ko tak dipelintang semua raga tangga ke tisi rumah orang tisi beraya meh kulu meh kili te digaga iya baka nya magang. Kenu ko nyadi iya ke digalau iya endang tangga tengah aja enda dipelintang ke kayu dia. Laban rumah kena panjai nyamai enda iya ngaga baka nya. Sekali meh datai ba tangga putih mekulu amat nya ke dudi nya ke digaga dudi amat. Nyadi iya ngaga ari ili tadi. Nyadi putih mekulu jalai pemulai iya ngagai bala sida iya kin. Ka madah ku orang rumah nadai bangat panjai dia mia nya tadi lalu empai tembu iya ka melintang ke kayu ba raga ba lalau tangga putih mekulu. Peda bisi apai tuai orang siku pansut ke tengah laman. Pansut ke tanju lalu nurun ke tengah laman kenu ko apai tuai orang nya baka ke beberuman nurun. Nyadi bebai kesempun ga apai tuai nya ke nurun. Tekenyit tudah anding. Hai nama rengka apai tuai nya tak nurun bebai kesempun. Pia deh ko tudah anding. Sekali mi iya meda apai tuai nya belanda te tak ngagai puting rumah sida ke enda jauh. Enda jauh amat ari rumah bisi berapa depa kini. Apai tuai nya ke belanda kia tak berumban. Dinga tak Periak munyi utai. Endo apai tuai neran kitai. Ka tebira apai tuai enta deh patut tak berumban belanda. Nyadi enta ninga utai munyi nya. Nya nya. Betul ne tu pia ku Anding. Anding lalu nyubok apai tuai nya kin. Iya meh Anding ke nyubok kia tadi. Kenu ko cherita apai tuai nya enda nemu nya ke munsuh. Laban nadai deh sadang ke bisi munsuh. Anding perlu nangkap apai tuai nya benung bira nya. Ngetu pia deh ko Anding bejaku umas nya nitih ka aku. Apai tuai nya tadi ka manjung duku Anding udah lempai ke ba pego. Enti deh manjung temu deh. Tang enti deh enda manjung deh ka berunding aku enda aku munuh deh. Pia ku Anding. Nama utai ke runding enggau deh deh igat. Nadai aku tu manjung amat meh deh enda enda munuh aku. Pia deh ku apai tuai nya takut deh. Apai tuai nya tadi kenu ko cherita. Nya tu Anding ke becherita ngagai bala sida ke munyi nya. Kebuah kitai ke nemu tu diatu. Nyadi maya nya kenu ko Anding lalu nanya. Kita serumah tu. Kala ngayau. Pia deh ko Anding nanya. Nadai ga enda enda kala kami tu ngayau nadai mindah. Pia ko petuai nya peda ditu duko ba rekung ditu. Padah ke deh amat. Enti kita kala ngayau madah enda kala ngayau madah enti deh nundi aku deh ngemula ka aku duko tu makai rekung deh. Pia ku Anding. Amat igat kala kami ngayau suba suba lama tang diatu nadai kala. Kati deh bisi nemu rita orang ke baru pulai ngayau ari menua kita tu? Pia deh ko. Anding nanya orang nya tadi. Kenu ko cherita. Lapa kebuah orang nya kena nemu. Nemu orang nya tang meh iya ke ngumbai diri empu enda nemu. Sida serumah iya nya suba bisi enggau ngayau debai sida sampung. Te iya madah diri enda kala bisi igat enda jauh ari kami tu. Sida tuai rumah sampung bisi ngayau suba. Pia deh ko apai tuai nya. Iya bisi bulih sida ngayau nadai. Pala orang indu siko aja ulih rumah enda jauh ari tu kira bisi menua batang insap datai bejalai ngagai rumah sida kia. Pia deh ko apai tuai nya tadi bejako enggau. Anding. Kenu ko cherita. Nyadi, Anding udah nemu utai ke dipadah ka apai tuai nya. Enda patut apai tuai tu. Sida semenua tu nadai enggau orang nya ngayau enti munyi ku iya nya. Pia ku ati Anding. Dikemula ke iya aku tu. Anding perlu nyumpung pala iya udah nemu. Nyadi, Anding lalu bejaku, lalu ngemai pala nya pulai ngagai bala sida iya, iya ke nganti tadi. Nyadi datai din kenu ko Anding lalu madah, Au, bisi berita manah ke dibai aku, pia ku Anding. Nama nama berita manah nya deh akih, unggal, pia ku sida iya. Ih, enda jauh ari tu orang ke munuh bini aku nya, Sampuang nama iya. Tuai rumah Sampuang. Pia deh ko. Anding bejako enggau bala sida dia. Bah kati deh nemu deh. Nai nya deh peda nya pala siko nya. Nya ke becerita tadi. Aku ke nya jugau udah iya becerita nya baru ku nemu ke iya. Ti empai nenak utai dipadah ke iya ngai nyadi temu enda nemu utai kitai. Pia deh ku Anding. Ku bayak meh nya. Deh kati gaya utai ke dabas deh deh. Rumah ke dabas deh nya. Pia ga ko sida iya nanya. Eh, nadai kati-kati rumah nya tak pandak da peda. Nya, angka tak nadai entu bangat lama kitai ngelaban rumah nya. Tang enti munyi ko iya ke dipumpung aku nya, bisi rumah enda jauh ari tu, rumah sampung. Nyadi nya meh orang ke munuh bini aku nya dia. Nyadi kitai tu anang guai ngerunding rumah sampung nya. Tu alah kitai dulu. Laban enti tu enda dalah kitai rumah sampung nya engkai panjai enti dalah kitai tentu meh orang nya mayung. Dep pelaba ka aku ngesah orang ditu. Nyamai agi sebedau sida ngesah kin sida tembu kitai. Laban tu ulih laban kitai tu. Peda aku. Pia ku Anding. Nyadi kitai anang nunu rumah. Enti rumah tu ditunu kitai api tauka terang iya dipeda ari rumah sampung enggai ke orang nya ngesah kitu ka. Haa nya kebuah tak naka ulih kitai bejimat belubah mupuk sida ditu. Pia deh ko Anding bejaku enggau sida dia tang nganti maya ke betul agi tau meh ku aku baru kitai mupuk mansang kia laban rumah tu enda panjai. Pia deh ko Anding uhh. Nya nama deh sida nya tadi kenu ko cherita lalu nganti maya ke chukup. Nganding udah sigi ulih iya uhh leka kitai. Anding ke sida anding ke nganti maya ke chukup dia. Diatu kitai nyau ngenang orang ke derumah tadi sida sebilik iya ditinggal apai tuai nya ke bira tadi. Nganti meh nya dia. Lama deh nadai pulai. Pintu nya sigi enda ditambit laban iya ke bira lalu empai datai. Nyadi nyau lama meh nya udah sida nya ke nganti nadai datai enda munyi aja. Nyadi kedu ko cherita enda ga sida nya ke bepadah ngagai orang bukai iya ke nganti nya enda bepadah meh nadai orang bukai nemu deh. Angka tak diau diri angka kumbai bisi bejalai nyuluh semua kini engka kumbai ukai bira aja. Enda iya beluli kapa pia deh ko. Nyadi nyu chukup maya dini hari sida anding lalu mansang. Mansang ngagai rumah kia. Nyadi sida ni lalu niki ngagai rumah kia ngah tangga tengah. Nyadi tangga ke meh kulu tadi tak nya aja ke enda ingat empang tudah anding deh. Nyadi tangga bukai udah nempang mega dep pelintang pelintang ke kayu ukai te tanchang nya te pelintang pelintang ke baka nya aja. Kenu ko nya chukup maya endur sida niki ke rumah. Dia manding lalu mai sida niki. Ngah setak ulu nya iya ke enda ingat da perintah tang bela niki ngenyap magang sida 10 iko. Datai sida ba rumah peda rumah amat enda panjai bisi nya 10 pintu kurang kini kenu ko bah. Pia deh ko anding. Nyadi laban kitai tu bisi 10 iko anang siko-siko kitai ngalah ke siti bilik. Dua iko begulai, dua iko begulai. Pia deh ko anding. Nyadi senang kitai ti dua iko begulai nadai endu utai nanggul. Enti kitai sema tak siko enggai kurang tak bisi dua iko pengayau orang ke kering tegal ba bilik nya. Berat enda utai laban kitai siko. Pia ko anding tang enti kitai dua. Oh nadai sida entu nyamai laban kitai. Nyadi udah betemu bilik nya lalu minah anang ngalau laban tu beruman tu pia ku anding nya. Nyadi kenu ku cherita bai anding tu sida tu tak enda numpu pintu tak ketas sida mega tali pintu nya lubah-lubah. Nadai bedarup utai nadai ninga. Nyadi betul enda ga pintu keterubah da tukang sida ke mah kulu nya ukai anding bala anding ke bukai. Tak enda da tambit. Kati ka tambit nya pintu sida apai tuai ke bira tadi nya. Nyadi tama bala sida anding tadi kedua iko kiya ninga tak bisi orang. Ngangau ari bilik ari peninduk. Apu pia dek ko jako orang nya ngangau angka bini iya kini. Amat lama dek bira pia dek ko. Nama utai ke bangat dek mira ke ngelama nya. Pedih perut nadai meh ngelama nya. Kada enda ngayap ke bukai tadi. Pia dek ko jako orang nya tadi angka bini iya kini. Tang dua iko ke masuk kia tadi tama kia enda munyi tumbuh ka bejalai napat ngagai nyawa orang ke nya tadi nya datai dia peda nadai mayuh orang angka seduai belaki bini aja dia. Iya seduai perlu mepat nya neh nadai orang siku nya aja tembu enda tepadah ke nyawa diri. Nya, angka kumbai laki pulai bira. Nyadi kenu ko cherita nadai bebedegum utai. Laban kebuah enda bedegum orang dia sida tu enda betumpu pintu te ketas manah-manah tali nya. Nyadi nyamai enda sida muka. Nyadi pia mega bala sida ke bukai laban kedua iku dua iku tama ngagai siti bilik uhh nadai ngadang orang orang sigi mayuh orang tinduk maya nya. Enti pintu tumpu engka engka bisi temu orang. Nyadi tu nadai. Nyadi bela udah sertai sida pansut amat tak senyap amat iya baka nya enda temu orang. Dia sida bela mindah baru. Kenu ko enda chukup endur sida bagi ke dua iko siti pintu tadi enda 10 pintu deh orang ke dia. Nyadi tama sida kiya baka nya ga nadai mayuh. Laban pintu ke deka betul chara sida tu. Enda ditunu neh angka orang tu bai nasib tinduk mati kini. Enda nemu orang ke tama. Nyadi nama deh punas sida ke ba dia. Tak mati enggau anembiak enggau orang ketuai semua ke engka ke bisi tak temu dipepat sida magang nadai tebalah kediri laban utai nya enda bedegum. Enti utai nya bedegum bisi sida ke iya ke lanchat angkat deh. Tu nadai laban tak senyap sunyi tak baka orang ke nyubuk orang ke ngayap. Baka nya ku iya. Nyadi kenu ko maya nya sida iya ke dia tak lantang amat amat tak nadai ngelaban. Bala orang ke ba rumah nya. Kati ka ngelaban? Utai endang udah chukup datul bai anding. Enda nemu kitai nama kebuah tau enda nemu. Nyadi sida iya mujur deh. Nyadi kenu ko cherita laban sida tu ke udah mujur. Sida iya enda enda rari ari rumah nya. Laban nadai orang peda sida rari ulih sida magang. Nyadi nyu gaga sida baka rumah sida empu. Tang taja pia sida iya enda bepechah enti sida iya begulai ba rumah nya sama ba siti bilik. Enggai bepechah sida tu. Nyadi senang sida tu makai semua utai bisi magang laluh utai ke nempa orang lemai nya meh. Kenu ko nadai pengerapal sekali. Nyadi. Rumah sida tu tadi lalu nyadi kelangkau pemansuh sida iya ka kena sida nurun ngagai rumah Sapung laban udah temu rumah Sapung enda jauh ari nya. Nyadi kenu ko sida iya pan lalu bemalam dia ngaga aum baru. Kenu ko cherita nyadi kitai tu udah mujur pia deh ko anding laban rumah tu ke pandak aku nangi nal enti rumah iya ke sebut iya nya rumah sapung nya panjai. Enggai ke nya enda alah kitai nyadi baka ni kitai enggau nya tunu. Enti iya ditunu kitai bisi sida iya begau rari sida iya. Nyadi kengka kena lari nya meh telaban kitai. Pia deh ko kaban kaban anding nya takut ga kaban iya nya madah ke enggai ke rumah nya panjai. Oh enda pia tu. Pia deh ko anding enggai nyadi enggai nyadi ditunu laban tuju aku kitu sigi ka ngambi pala bini ku nya pulai lalu ka ngiga sapa orang ke munuh bini ku nya. Pia deh ko anding bejako ngan sida bayak ke ulih bayak kena sigi laban kitai anang nunu rumah. Kitai udah besemaya setuju ka enggau magang ari menua nyadi datai ditu ni ku aum bai aku laban tuju kitai endang sigi siti nya aja. Aku saga agi pala bini ku nya empai bai pulai orang ke munuh bini aku nya empai ulih aku, aku sigi enda pulai. Nyadi tu kira enda lama pejalai kitai udah temu rumah tu. Pia deh ko Anding. Semina nganti pemutus sapa kitai ke ulih kena ngelaban sida iya. Ti enda ulih kitai tinggal ditu. Kati baka pia deh ko Anding nanya sida. Sida bela beperening kenu ko uhh beperening sida iya ninga Anding tak nyebut enti enda alah sida iya tinggal. Ukai ti tinggal penya aja nya. Tinggal ku anding pama enda alah. Pala sida iya meh ke salai orang dia baka nya ku nya. Nyadi enti nya alah baru sida iya mujur. Kenu ko nyadi anding berani nyebut utai munyi nya. Anding tu nemu orang rumah Sapong kendang sigi pengayau suba. Semua udah enggau magang ngayau. Ingat kita, mati magang sida iya suba tinggal berapa iko ja ke ulih ngelari. Tang iya ketemu lari da peda endang sigi tuai rumah Sapong tu. Nyadi anding berani sema nya rumah Sapong panjai pun rumah nya nadai mayuh pengayau dia. Nya ke dikira anding deh. Laban udah mih mati maya sida ke ngayau. Nya dini anding enda berani deh. Sida bukai enda empai ngira nya. Orang ke bisi tinggal, orang ke indu nembiak enggau orang ke tuai nadai nya. Anding udah datai dia runding iya. Bala iya ke bukai ke empai datai dia. Jam kitai udah datai ditu. Nyadi peninga cherita Balang enggau Anding ba tusun ke 28 leka ke ditu dulu. Nyadi tusun ke 29 dinga kitai baru pegila. Nyadi munyi ku aku minta kita ke bedau subscribe. Ngagai channel tu subscribe lalu nyukang malik baru rekuang tu lain amat. Ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja terima kasih.